Meraba, ürmetli teleseyirciler! Saba şerfiñiz mubarek olsun! Daa yaqın zamanlarda güzel, gür saçlar inceleşip, öz quvetini ve acımını coyıp tökülip başlay. Er bir qız şu saç tökülmesi meselesinen tanıştır. Bugünki rubrikamızda şu meseleniñ peyda oluv sebepleri aqqında laf etecekmiz. Saç tökülmesinden çoq kişi qıynala, lâkin şu durum nezaret altından çıqqanını nasıl añlay bilemiz? Kün devamında normadan çoq saç tökülse, bu adise içki müçelerniñ bozuluvı aqqında aytmaqtadır. Adetince, kün devamında qararnen 100, 150 dane saç tökülmelidir. Olarnıñ ekseriyeti saç yuvulması vaqıtında töküle, qalğanı ise saç taralğanda ve urbalarımızğa ilingende töküle bile. Mütehassıslarnıñ aytqanına köre, saçlarımıznıñ sağlığına tesir etken çeşit türlü sebep bar. Şu sebepler insannıñ sağlığınen ve ya saçlarımızğa yapılğan kosmetik protseduralar ile bağlı olmalıdır. Ломкость волос – наиболее распространенная проблема среди женщин. Основные причины ломкости волос являются все-таки внешние факторы, такие как солнечные лучи, холодный воздух в зимнее время и еще агрессивное окрашивание. Saç tökülmesiniñ eñ belli sebepleri bu stress ve qan donumınıñ bozuluvıdır. Şu sebepler yuqu eksikligi, sağlığımıznıñ zayıflaşuvı ve qasevetler ile bağlıdır. Saç tökülmesi meselesiniñ daa bir sebebi diyetadır. Şu esnas devamında insan vucudı müçelerniñ normal işlemesine yardım etken faydalı maddelerini coya. Protein, aminoekşilikler, beta-karotin, C, E, F vitaminlernen birge tsink ve demirniñ eksikligi pek telükelidir. Выпадение волос – это уже симптом, то есть это не отдельное заболевание. Как правило, когда мы уже сталкиваемся с такой проблемой, то эта проблема возникла давно, несколько месяцев в нашем организме, потому что все происходит на клеточном уровне. Если мы говорим о женщинах, то есть несколько вариантов, из-за чего это происходит. Первый, самый распространенный вариант – это хронический стресс, в котором пребывает большинство женщин. Хронический стресс приводит к дефицитам. Дефицита витаминов группы В, к дефицитам магния, цинка. Вот, и это приводит к выпадению волос. Также это может быть нарушение в питании. Если питание не сбалансированное, то рано или поздно мы можем столкнуться с железодефицитом. Özüñizde böyle deñişmelerni körseñiz, triholog ve nutritsiolog ekimlerine barıp, tedaviylenmek kereksiñiz. Öz sağlığıñızğa ne qadar diqqat ayırsañız, saçlarıñıznıñ sağlığına da o qadar diqqatlı olmalısıñız, çünki sağlam ve güzel saçlar siziñ baylığıñızdır. Mütehassıslarımıznıñ tevsiyelerine emiyet beriñiz ve sağlam oluñız. Körüşkence!